Simoni Kimbangu. Papa Mfumu a Nlongo, Papa Nkuluntu, Papa Mfumu a Mbanza, beto mpasi zigokele, mawonsono kwa bena tuta mo yekola, mpasi vo twakala ye mawete mambote, kadi bampangi zeto bena muna kiese, kansi beto mpasi. Dia ntete tata, vilakana masumu meto. Va nza yayi ka vena mveledi ko, beto bawonso tu bankwa masumu. I dina Tata Nzambi, lutufwila nkenda, zina lwateka fwila ntete bana balusadila, mana balomba, lwabavangila mo. Bonso beto tulombele mu lumbu kia wunu, Tata, lutuyindula. Tata Kimbangu, mana mawonso navova kuna Lowa, mu vanga mamenina, i dina nungununa kuna kusinini. Tulombele kwa beno. Papa Mfumu a Mbanza, sidi yeto luvana mavimpi, kasala e salu, luyikila mimvu mina lwayikila Ezekia kina kadila, lwayikila mvula 15. E yandi ku mvula 15 zike. Mama Mikala na lukufi ye yandi diau dimosi, luvana mavimpi, luyinda ba mama Mfumu a Nlongo, papa Nkuluntu, mama Nkuluntu, beto bawonsono, mama Mfumu a Mbanza ukambanga makanda e zindinga, e mpasi zina yani. Kansi tata, mavimpi tulombele mu bawu. Beto bawonsono vuvu kwa bawu tusidi kio. I dina tata, ye ma tulembele lomba, ye ma tulombele, lutuvangila mo, mu zola kwa Se, ye Mwana, ye Mwanda Velela. Mu nkumbu a Se, ye Mwana, ye Mwanda Velela. Nzambi Tata kisolokele lukelo, Nzambi Tata dia lungana kia ngani, Nzambi Tata dia ngienda ku ntima. Dia ludi nge Tata Nzambi, uvunanga aku ko. Nsilulu zeto tusilidingi mu diambu didi zilungane, kiaki kia le 24 décembre 1992. Tata Nzambi, nkia mpila matondo tulenda vutula? Kadi privilège yi tutambula beto, bana batekila, nga bawu bafwana dio. Kansi ngeye wakubikila dio mu beto, i lau dieto. Diambu kia unu twizidi mu kwizi lomba nlemvo mu sumu diodio diazimbisa nza ya mvimba, makanda mawonsono. I dina diavanga mase meto vo nkaka zeto, Adami ye Eva. Bawu ka balenda, ka babakila dio ntangu ko, ka babambuka moyo mu diau ko. Kubugeni dio kwa beto, ba arrière za bawu. Diau Tata, kina vo lwakubikidi dio kwandi, kadi beto ka twazaya dio kweto ko. Vo beno lwakubika dio, lwamona vo tufweti tambula lau diodio dia luloloko lwa masumu. Mpasi vo lwatuvutula na kunda kina kia ntete kiateka kala yeto. Lwatukatula ku futa, lwatuvutula muna lumbu lwa Edeni. Tata Nzambi, diambu dia particulier di tufweti lomba, kadi bubu ntantu telamane mu kimpala mu teza vwalangasa nkubika zeno. Lwana luvuvamu ku Kongo Angola, vana luvuvamu ku Zaïre, lwana luvuvamu kuna Congo Brazza, mu l'Afrique yawonsono ye mu nza ya mvimba. Mpasi beto bana beno twakembela mu mana ma bitukubikidi mu beto. Mavimpi tulombele zingu kia nda, diambu dia papa wu lwasisidi, i kakasikila yeto mpasi kadiatisa mana mawonsono me lwasisidi. Ye bamama bawonsono, ye bana mfumu, ye mama Mikala, beto bawonsono tukiyekekele mu moko meno, bika lutuvana mavimpi mato ye ma mwanda, nkumbu a Se, ye Mwana, ye Mwanda Velela tulombele mawonsono. Tusamba. Mu nkumbu a Se, ye Mwana, ye Mwanda Velela. Tata Nzambi, Mfumu eto Yesu Kristu, Tata Simoni Kimbangu, tunutondele. Nzambi Tata kisolokele, Nzambi Tata dialungana, Nzambi Tata, Tata dia yenda ku ntima, Mfumu a Nlongo. Nzambi eto, nki tulenda vova vana ntadisi ya beno batatu mu mosi, dina lulembi luzaya mu beto. Kadi mbandu yiyi i mbandu yina wasola, i mbandu ya ngia. Kadi bankaka zeto zina ziwutidi e mase meto, nsamu wu ka basidi wu mona ko. Kansi beto bana, mu mbandu yayi ya zimvwala zeto zau zitatu, i bau batusololele diambu didi dia dinene mu mbandu ya ngia. Twisidi yo tutombokele kwaku Mbanza Nkamba, i mbanza ya nsilulu mu beto e kanda dia ndombe. Muna nsidilu zina umana kutusila tata Mfumu a Nlongo, vo tulenda tomboka mpasi vo nza ya mvimba, muna muyendo wa kimbanguiste, tuvwata nsaku, twalomba milemvo mu masumu mana mavola nkaka zeto, Adão ye nkaka Eva. I mana tutombokele mu lumbu kia unu, e mpila lawedi mu mbandu ya ngia, mu kanda dia ndombe. Bika utufwila nkenda, watulolola masumu meto, mpasi vo ngeye wakala ya beto kusadila. Kadi beto tumana kivana muna ngeye tata Mfumu a Nlongo. Yengula Papa Mfumu a Mbanza, tusidisisa kwa kwa ntangu. Bika lunkumika nitu, mpasi vo kakadi mavimpi mafwana. Yengula mama Mikala. Kadi ntangu zawonso ye kuvananga e zindosi, mosi mani kwenda mfunu mu kwa mama Mikala. Mama Mikala, yengula mu zeto za zitatu. Yengula e bana, tusidi kutusisila. Nzambi eto, kinienengi mana kutulomba kwa beno ko. E mpasi zeto tuzeye zo. Yengula nsi ya Angola, yengula nsi ya Zaïre, yengula nsi ya Congo. Mpasi wa tuvana luvungwamu. Kadi ni wo makuku matatu masilanga nzungu. Diana tata tukulombele. Luvungwamu mu Afrika yawonso, ye mu nza ya mvimba, tulombele mu nkumbu za Nzambi ya Nlongo, Se, ye Mwana, ye Mwanda wa Velela. Amen.